Chłopak Karol Krył tu był. Zawód gitary. Nie? Marian. Karol Krył. A i struny tam są. Struny zawód kupić. To idziemy. Na. Ty klasy, podaj coś bez chcieli medweda, bratu. Nie stranduj. Podopatrz, bratu. No to już człowiek co to robi. Tu medved, hej? Tu medved. A nie jeden tam, živý? Nie, już męski, ale nie spędzieści. Nie? Fuj, ale britki. Opa, to. Nie wyprawił na polskiego meta. Maczko spliszu. Macko uszko. No, nie szkoda. A robotnik, bo macie monterką do sobą nosił. No co, jeszcze feciak był? A parę ryzma to. Mhm, kabuzem.